Andorang andorang sota puka masuk, matang yang maita di bagasar rohat tabe masing-masing. Amin. Tapuka masuk marite ED nomor 200 nomor 20 tolu ayat sada rodi tolu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonondo hatani Tuhan Yesus, martua maakana mauas male mida hati goran, ay pabosuran do nasida, martua maakana ias todi, ay idaw nasida do debata. Haleluya. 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 Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, Pupangido hami tuho sailehom matuhami tondim ni hasitongan dohot dame, akatakas suboto hami na solomoni roham, jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gogonami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Udul mahita.
Taparade endetas yang buku ede 756 ayat sada. Tatangi homa pati ni debata nani enet sian patik paduahon dohot lapatana. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanommu, manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodina di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon manang sioloan. Dia do lapatan nii, oddo, ikon dihabiari rohatta do debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi iba marsoba tu sobaon manang tugana ganaan, mangido hangoluan siani. Jaladang jadi oluan begu manang ulpahon di hadatuon, jaladang jadi posroha di ugasan hakomiton. Atong rap mangido gogo mahita, tomat debata lau mangulahon patik nahumbar tupatiki. Ale Tuhan debata, sai pargogui mahami, mangulahon nahumbar tupatiki. Amin. Maredehita sian buku ede 316 ayat 2 dohot tolu. Tato potima dosa tanah gudangi tu adopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha dang lomoroham midahamatian ni pardosa mula manian parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana ido di pangidom roham alani umbahin pangido hami sai sundati matorutorum asa unang mangunai betu hami
sai sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asi ni roham, sai pargugui mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegima baga-bagani debata taringot tu hasisan ni dosata. Mulutung adong manang ise na mardosa, adong do pangundiata di amai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do padengkaton taringot tu dosata, alain dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari dehitas yang nomor 164 ayat sada rodi 2. O Tuhan Yesus Rajaku, kami mengharap bersama. Dan kepada dosaku, Tuhan sigang Tabegima hata ni debata turpuk epistel di ari mingguon. Epistel dihita di mingguon, ima tersurat di buku Pasalmen 26 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Hurian itu hatta tabuka ma bibelta tajahama marsikat sorin. Tangiang mangido panatapon di hagogotan, tangiang sia-si David. Sai paeleng mapinggolmu ale Jehovah, alu siau, ay nadangol jalan napogos doahu. Asi maroham diau ale Tuhan, ai saitu hodo au jou-jou manipat ari.
ayang goho ale Tuhan, pardenggan basa jala marpamuati roham, jala godang situtudo asini roham, disude akan nama jauho. Diari hagogotaki hodo hujou, ai sai alusammu doahu. Rodo sogot sude parbegu, akana tinongosmi marsobatu jolom ale Tuhan, jala pasangapon goarmu. Rab mahita majaha, sai ajar hormat wahau ale Jahoba dalanmu. Asa marpangalaho ahu di bagasan hasitongan mi, sai pasada marohaku maka biari guar. Songoni masahatna. Martua do akana tumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amin. Taparade endeta sian nomor 403 ayat sada dohot 2. Aku di Tuhanku dan perbain perhirimau untuk tontongi aku Tuhan bungmu apakah lebih pos dorohaki sai paku luson mai Tindako maha porsiaw tai, songon hina tindako di dongata saha porsiaw di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo nasa tudosan, natumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon di si Maria, nagagabian siya tondi parbadia, andorang suabubuhan, ido tuarta, natumaon na bernit, di pengumuman ni silatus, namate tarpazal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubanoto rudung di tanom, na mulak mangulu dari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na satu dosani, di sima ibana paimulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatapan nyala Kristen akan na badia dohot diasesani dosa dohot dihatai na mandok mula mangulus sogot daging nyala naung mate dohot dia nguluan na sora suda. Amin. Tapi gema tikting na masa dihita di mingguon. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton, selamat hari Minggu jala selamat madohoti parmingguon di Bagas Joro, dohot napatu pahon parmingguan di Bagasta Ganup Marsada-sada. Laos huhutma Pasahaton nami sian parhalado,
Selamat ulang tahun tu ruas ni huria nama ulang tahun hari hatu tubuh, dohot nama ulang tahun parsaripion di bagasan minggon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Goar ni mingguta ima minggu papituhon dung Trinitatis. Mingguon 23 Juli 2020 masuk mahita tu minggu papituhon dung Trinitatis. Trinitatis namar lapatan hasi tolu sadaon ni debata ama anak dohotondi parbadia. Topik mingguon ima marhaporseaon jala magodang di bagasan Tuhani, beriman dan bertumbuh di dalam Tuhan. Dak dana natubu. Di hari Jumat 7 Juli 2020 tolu nunga di basa-basahon tuhata sadadak danak bawa tu keluarga Antoni Parlindungan Hutahayan Inang Sinta Teresia Simanjuntak Sianwik Yerusalem. Di hari Sabtu tanggal 15 Juli 2020 tolu nunga di basa-basahon tuhata sadadak danak bawa tu keluarga Januar Parlindungan Bintang Inang Lisna Yora Elefantri Boru Barasa Sianwik Bethlehem. Hipasdo dak danaki nang natorasna. Ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu 23 Juli 2020 tolu nunga di jalo gabe ruas ni HKBP Serpong Naparjolo keluarga Panji Anugrah Simamora Inang Winda Elizabeth Borumunte dohot 2 dak danak nomor register 1200 masuk Wik Bethlehem. Keluarga Lamhot Haryanto Siagian Inang Priski Lauli Arta Lumban Tobing nomor register 1202 masuk Wik Betani. Napatuluhon keluarga Panangian Silaban Inang Irna Parmawati Gultom dohot sadadak danak nomor register 1200 tolu masuk Wik Nazaret. Pinangi doma tu keluarga nai baru asa jongjong dengan nenang. Mau lihat yang manginang? Ruas perseorangan. Mamuka sadarion Minggu 27 Juli 2020 tolu nunga di jalo gabe ruas perseorangan di HKBP Serpong Ilona Kertoraharjo nomor register 1200 sada masuk Wik Parserahan. Titing Parbagasan. Titing Parjolo. Naing Majalo Pasu-Pasu Parbogason Ima Reinhard Jeremy Anindita Siregar ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong Yanakon ni Amang Martuani Sormin Inang Risma Presti Elizabeth alamat di Villa Melati dohot Orwana Ilona Kertoraharjo ruas ni HKBP Resort Serpong boru ni Amang Bagijo Kertoraharjo Inang Li Ilana Pranoto. Pasu-pasu Parbagason di Patupa di hari Sabtu 5 Agustus 2020 tolu pukul siawip di HKBP Serpong Resort Serpong. Titing Parjolo dohot paduahon naing Majalo Pasu-pasu Parbagason Ima Jeremia Sormin ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong Yanakon ni Amang Partogian Sormin Inang Sandra Sitompul Sian Melatimas dohot Isabella Pingkan Valaria Oroh Boru Sitompul ruas ni GMI Bethesda Ranotana Manado boru ni Amang Roike Oroh Inang Femi LC Rumorong alamat Nasida Manado. Pasu-pasu Parbogason di Patupa di hari Sabtu 20 Sia Juli 2020 tolu pukul siawip di HKBP Serpong Resort Serpong. Titing Parjolo Naing Majalo Pasu-pasu Parbagason Ima Manoa Panjaitan ruas ni HKBP Pardamaian Resort Pardamaian Medan Yanakon ni Amang Mangila Panjaitan Nahinan Inang Purnama Silayan Nahinan. Alamat Nasida Sian Medan dohot Ruth Deborah Lambok Sibarani ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong boru ni Amang Mangasi Sibarani Inang Sintua Sana Iva Purba Sian Wik Philadelphia. Pamasumasuon di tanggal 10 Agustus 2020 tolu
pukul siawib di Gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. Barita Habot Niroha. Di hari Selasa 10 Juli 2020 tolu, nunga marujung ngolu amang seri Charles Nainggolan tutup usia 62 tahun. Tinggal di Jalan Masjid, masuk Wik Efrata. Nahi menabaluhon ni inang Nuriana Tarihoran. Tuudean di hari Rabu 10 Juli 2020 tolu di TPU Pondok Benda Pamulang 2. Tatangnya koma asa dipargogoi jala diapuli tuhata sude keluarga. Ruas Napida, Mamuka Sadarion Minggu 23 Juli 2020 tolu, keluarga Alexander Jaya Pardomuan Sibarani, Inang Sulastri Agustina Sinaga, nomor register 0720 tolu Sian Wiksion, dang betar surat gabe ruas nih HKBP Serpong, ala nanunga pidana sida tu HKBP Moria Resort Medan Baru. Pakobasion Partangyangan. Parhalado manosoi sude ruas nihuria di Ganup Wik, asa dihabur juhon madohoti Partangyangan Wik. Songonon ma hatotuan partikian di Partangyangan di Ganup Wik, na dipuka pukul 20 wit. Rabu 26 Juli 2020 tolu, Wik Betani, tuan rumah, keluarga Budi Setiawan Sebastian Panjaitan Inang Flora Agustina Situmorang, alamat klaster Alicante 8 nomor 2, Kelurahan Medang, Kecamatan Pagedang, Kabupaten Tangerang. Rabu 26 Juli 2020 tolu di Wik Galilea, keluarga Martua Rizal Situmorang Inang Indrisari Panjaitan, klaster Sutra Tiara 5 nomor 10 Walu Alam Sutra. Rabu 26 Juli 2020 tolu, Wik Efrata, keluarga Bernard Sihombing Inang Risma Aritonang, keluarga Dihot Parasian Simarmata Inang Herlinda Gultom, keluarga Johannes Saragi Turnip Inang Yuliati Sinambela, keluarga Binro Silalahi Inang Marlina Adelina Siahaan, keluarga Yosua Gunawan Inang Basana Mariani Berliana Silalahi, keluarga Yosep Tupol Rinaldi Tambunan Inang Dameria Tampubolon, alamat perumahan Amarapura Blok C Pitu nomor tolu. Kamis 27 Juli 2020 tolu di Wik Kanaan, keluarga Komris Sihombing Inang Evatri Tarihoran, keluarga Risma Tua Pasaribu Inang Orita Nirmayanti Boru Pandiangan, keluarga Darman Hot Mangaju Sihombing Inang Juniati Sitorus, keluarga Nyonya Roida Sihombing Boru Pandiangan, alamat Kampung Jaletreng RT 02 RW 07 Serpong di belakang kantor pos. Kamis 27 Juli 2020 tolu di Sion Sel Amos, keluarga Edi Hasiholan Napitupulu Inang Lukeria Valentina Boru Sidaurup, Perum Kencana Loka Betulu nomor 10 Sia, Kecamatan Serpong. Sion Sel Elia, keluarga Ombun Riko Sitorus Inang Elvera Sari Huta Barat, sekaligus pangapulion tu keluarga Henry Anton Donald Purba Inang Leni Berliana Panjaitan, alamat perumahan De Latinos, klaster Santiago, Blok F Tolu, nomor 45. Sion Sel Otniel, keluarga Arnold Manahara Ambarita, Inang Rosalina Afni Manatap Sihombing, Jalan Hanjuang Raya, Rawabuntu. Sion Sel Esra Daniel Epzan, keluarga Serianton Manalu Junita Boru Simanjuntak, keluarga Harapan Suandi Tambunan, Irma Resvi Rutmayanti Nainggolan, keluarga Tulusta Ganiel Putra Sipahutar, Inang Dian Mayasari Sidabutar, keluarga Erikson Sirait Inang Derliana Hutagaul, tatap muka di gereja. Sion Sel Gideon, keluarga Lumban Irfan Pardede Inang Marta Deborah Sri Lestari Boru Raja Guguk, klaster Sevilla Blok AD nomor Sada BSD sektor 12. Sion Sel Joshua Samuel Timoteus Yefta Ehud,
Keluarga Christian Manuel O'Hara Simanjuntak, Inang Elfrida Wiryani Elvira Ambat. Alamat Sektor Sada 5 Blok F10 Tolu nomor 10 BSD. Kartu ruas online. Gareja Manosoi Sude Ruas ni HKBP Serpong asa humatop mengaktifkan kartu ruas online. Marhite kartu ruas online, sude ruas boy paturehon data keluarga, dohot mangida status pelian bulan marhite online. Hatorangan nom mapit boy ma taida di titing nong disagihon di WA group tiap week. Aka ulaun ni HKBP Serpong nanaing di Patupa. Naparjolo, doa subuh nanaing di Patupa di hari Sabtu 20 Juli 2020 pukul 05 WIB maringanan di gereja HKBP Serpong. Napaduahon katekisasi sidi tahun ajaran 2020-2024 di Patupa Ganup hari Sabtu dohot hari Minggu pukul 10.05 sahat rodi 10 pitu WIB. Napatuluhon seminar naposo HKBP Serpong nanaing di Patupa di hari Sabtu 20 Juli 2020 pukul 10 WIB maringanan di ruang sermon HKBP Serpong. Napaupaton, Bazar Parheheon NHKBP Serpong di Patupa Sadarion, Minggu 20 Juli 2020, sidung parmingguan pukul 8 dan parmingguan pukul 10 sadawib. Songonima suarani titing di Mingguta Sadarion, tajahama titing dohot laporan parhepengon, naung disagihon marhite WA Group, asa taboto hatorangan no papit di sude ula aka ulaon martanyang mahita. Pupuji hami maho ale Tuhan di bata di bagasan uduk dohot serep niroha. Di halason rohanami do sude denggan basa dohot pandongan yomu di bagasan parngoluan nami. Sialani ido tarbain hami ronuaing marpungu di bagas joromon. Tunghodo Tuhan na totong mian di tonga-tonga nami, laho mangurupi hami, mangadopi sude akka namasa. Margati do arsa nang akka silas niroha di ngulu nami. Tung ajari hami Tuhan, asa huat tusi hami sude nai, dalan laho patang haporseaon, dohot pos niroha nami do. Nahodo debata, jalah guru di hodo ngulu nami. Dinamasa akka arsak, totong pos rohanami di tikina, jupang nami do las niroha, mulu totong hami marhapurusan tuho. Nang dinamasa akalas niroha, totong huingot hami, ay marharoroan sian hodo saluhut nai, jala siat tangami do hulehon hami tuho. Tung ise mahami niyan Tuhan, akka jolma pardosaon. Sialani ituhan, mangido hami di hasesaan ni dosa nami, asa tamahami di julum. Patau mahami sude saluhut na Tuhan, laho papatarhon hinaulimi. Surumatod dimi saur turohanami, lau papatar holongmu, lau patariparhon basam, jala lau patadaho dirim tudongan na humaliak kami. Jala pasaur matod dimi turohanami ganu, asa ias maroha nang parange nami. Diaka namar sahit, dohot namar sitaunon, naing manian totong marlas niroha, jaladang mas jadi martangiang madok mauliate, siala saluhut nai, ay ido na pinangido hosian hami. Disude akaulau pakobasion di huriamon, totong sude nai naing manian hulaun hami, di bagasan las niroha, dalan laho patang haporsian nami, ganup. Urupiah ka pendeta, parhalado, guru-guru sekolah minggu, pendamping remaja, guru-guru kor, pemain musik, tim TIK, seksi koinonia, seksi marturia, nang seksi diakonia. Nang manian sude aka program kerja nang disusun, boy mardalan dohot denggan, jala sude nai, tau sangap dot hamuliau ma di guarmu. Marhite pelayanan na denggan, boy ukap rohanya karuas, laho mameleho dirina, gape pangula di huriam, hobar tua katalenta, naong di basa-basa homi tuha miganu marsada-sada.
Satokin nai begion nami mahatam nanaing dipashat amang pendeta rajiun nababan, mian maho di roha nang pikiran nami ganup, asa takas huat tu si hami, ahana pinangidom sian hami. Mulak mahamian non sian bagas mon di bagasan pos ni roha, laho madalani ari-ari nami. On matangyang nami na hupasat hami di bagasan goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, jalo matangyang namion. Amin. Tabegema puji-pujian sian kor ama HKBP Serpong, Osion Nauli. Taparade endeta sian buku ede nomor 132 ayat sada rodi 2. Yesus, Raja Yesus.
Dameni debatana sumurung sian saluhu na roha. Imana mangaramoti aka ate-ate nang pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salu na kamangina. Sahat mahita tuhatani debata na mamakulingi hita di bagasan Minggu Sadarion. Nagabe turpuk jami tata ima na dienet sian Evangelium Matius biddu 10 tolu, mamukamay sian ayat 30 sada, mangujungi may rodi ayat 35. Sono maridot disita kasma tapai hutihut. Dungi di dogma upamana asing tunasida, tudosdo harajau banua gijang I tubatu nisiarum nabinuat nisada halak laho menaburhon tu porlakna. Ido sada na umemet sian nasaragam niboni alai dung tubu gabe ubalga doi sian nasa ikaurata pola hirahaudo jala rodo akapidong namartonga-tonga langit marasar turatingna. Dungi upamana asing muse dihatahon tunatoro. Tudosdo harajaon banua gijangi tu itak naung niasoman nabinuat nisahalak inaina laho pasaorhon tu itak toluapang paima asom saluhuna. Saluhunai dihataho Jesus marhite sian upama tunatorop dangna makatai ibana tunasida anggo so marhite sian upama. Asa jupang hinatahon ni panurirangi namadok huuka pe pamangaku makatahon upama hurukari pe nabuni sian mulani portibion. Ido ianggo sahani turpuke. Kuriani tuhatan ahina holongan di bagasan Kristus Yesus di bagasan Minggu Sadarion di pataru mahita tu bagasan sada tema ima marhite marhaporsiaon jala magodang di bagasan Tuhani beriman dan bertumbuh di dalam Tuhan. Uriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus totuna parjolo sahali ido tama di bagasan bidu napa 10 tolu honon bahwa pusat pemberitaan, pusat pengajaran yang dilakukan oleh Yesus Kristus tidak lagi hanya terbatas di dalam sinagoge, tidak lagi hanya terbatas di dalam satu tempat. Alai nunga lam mangarerak, nunga lam starida, sada hataridaan bahwa tempat yang semakin luas di dalam pemberitaan, baik itu di bukit-bukit, di jalan, dan bahkan teks kita di pinggir pantai. Dan juga ternyata banyak tempat yang lain yang tentu saja akan semakin menyatakan dan menunjukkan sada hataridaan bahwa pengajaran yang dilakukan oleh Yesus semakin banyak orang yang berduyun-duyun datang ke dalam pengajaran dan apa yang diajarkan oleh Kristus itu sendiri. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara-saudari, demikian dengan metode pengajaran yang dilakukan oleh Yesus itu sendiri. Yesus di dalam hal melakukan pengajarannya, dia memakai berbagai metode. Secara khusus di dalam teks kita, dia juga memakai metode mengajar dalam hal mengungkapkan melalui perumpamaan. Mengapa harus perumpamaan? Bahasa ikon melalui perumpamaan Yesus mengajarkan tentang pengajaran yang dia lakukan di dalam kehidupannya. Totuna parjolo idauta bahwa melalui pengajaran, melalui metode perumpamaan yang dilakukan oleh Yesus Kristus, tentu saja
kebenaran yang tersembunyi, kebenaran yang mau dinyatakan bisa dilihat secara konkret. Kebenaran di dalam firman itu bisa dilihat secara kasat mata di tengah-tengah kehidupan orang-orang yang percaya. Dan juga melalui perumpamaan itu kita bisa nyatakan bahwa hal yang abstrak, hal yang tidak kelihatan menjadi kelihatan. Dan yang paling sederhananya, melalui perumpamaan tersebut, para pendengar bisa lebih menggumuli, bisa lebih sederhana memahami makna apa yang sedang Yesus ajarkan di dalam pengajarannya. Oleh karena itulah Bapak Ibu Saudara-saudari, bahwa tentu saja salah satu yang familiar di dalam konteks Yesus pada saat itu, salah satu kejadian yang tentu saja berbagai hal yang terjadi di tengah-tengah kehidupan orang-orang yang percaya pada saat itu adalah bagaimana satu cerita selalu digenerasikan dari orang yang satu kepada orang yang lain. Pemberitaan yang seperti itulah yang terjadi di dalam zaman Yesus ketika dia juga melakukan sesuatu, ada orang yang mendengar itu tentu saja akan memberitakannya melalui cerita kepada orang-orang yang selanjutnya. Bapak Ibu Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, pasal ke-13 dalam Injil Matius ini mengajarkan kepada kita juga pada hari ini tentang ahado nadia tusi jala diedo nadi maksud ni Yesus Kristus taringot tuharajaon banua gejangi. Apa yang dimaksud tentang hal kerajaan sorga yang tentu saja berkaitan dengan keselamatan. Haluaon na dibuan ni debata marhite haroro ni Kristus Jesusi di tonga-tonga niya kana porsea. Totu ido sada wujud nyata kehadiran kerajaan Allah di tengah-tengah kehidupan umat manusia. Alanido molota sulikiti di bagasan kitab Injil-Injil naopati totu boido ido tasada penggambaran bahwa terkadang Injil menggambarkan bahwa berbicara tentang kerajaan Allah, Yesus selalu mengatakan di dalam dua konteks. Bersiap-siaplah sebab kerajaan Allah akan datang. Tetapi di dalam teks yang lain, dia berkata bahwa kerajaan Allah itu sendiri sudah berada di antara kamu. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara-saudari, melalui dua perumpamaan yang diutarakan di dalam teks kita ini, yang pertama sekali melalui dua perumpamaan ini seolah-olah menjadi satu gambaran dua sisi mata uang yang berbeda, yang ketika dia dipisahkan tentu saja tidak memiliki nilai. Tetapi penggambaran dua perumpamaan ini menjadi satu keterkaitan yang boleh kita lihat dari dua sudut pandang tentang kerajaan Allah itu sendiri. Yang pertama, di dalam teks kita diperlihatkan tentang biji sesawi. Tentu saja kita melihat apa itu biji sesawi di dalam konteks di Palestina. Ini adalah bagian dari biji yang terkecil di antara biji-biji yang lain. Ukurannya hanya 0,5 milimeter. Dan tentu saja karena kecilnya, tentu saja yang boleh kita lihat dalam hal itu ketika dia bertumbuh, ketika dia ditaburkan di ladang orang, bahkan burung-burung ciptaan yang lain dapat tumbuh, dapat bernaung, dapat berlindung, dapat bersarang di dalam pohon sesawi tersebut. Yang tentu saja Bapak Ibu Saudara-saudari, demikianlah digambarkan bahwa Yesus yang dia datang dari golongan yang kecil, dari orang-orang yang tidak pernah diperhitungkan di tengah-tengah kehidupan orang-orang yang percaya. Tentu saja di dalam pertumbuhannya, di dalam kehadirannya di tengah-tengah hidup orang-orang yang percaya, dia akan tumbuh menjadi besar
dan dia akan menjadi tempat bernaung bagi orang-orang yang banyak. Bapak, Ibu, Saudara-saudari, songonima nang harajaon Banua Gijangi di tengah-tengah ni Portipion, bahwa pada mulanya dia begitu kecil, dimulai masa Mehmet doi, tentu saja yang ternyata tidak diperhitungkan di tengah-tengah kehidupan umat manusia, alai dung ditikina lambalga sahat tuna ikon monang jala marhuaso harajaon Banua Gijangi digijang ni saluhurna. Artinya penggambaran ini menjadi satu penggambaran apa yang boleh kita pelajari di dalam teks ini di tengah-tengah kehidupan kita yang sekarang. Tentu saja kita diingatkan melalui biji sesawi ini bahwa bagaimanapun kecilnya kehidupan kita, songo dia pe ningolu ni hapursiota di tengah-tengah ningolu ha Kristenon sisaunari, tentu saja dia akan memiliki dampak yang luar biasa ketika dia di dalam pertumbuhan yang Allah inginkan. Totu di bagasan ini, idotama di bagasan sadar realitas. Di tengah-tengah ni pernguluota si saunari. Memang secara kasat mata, secara realitas naboi taida di tengah-tengah ni huria, totu boy dodohonota holan aka ulau nabalga jalana bersifat spektakuler do ido nadirajumi nadeba talup madapoton perlakuan secara khusus, mendapatkan pujian, mendapatkan sanjungan, mendapatkan sanjungan dan lain sebagainya. Holan dia ka hal-hal na spektakuler do. Molo dia kahal na met somalna, yadang pola diambil bagian non manang ketika itu tidak menjadi viral di tengah-tengah kehidupan bergereja. Tentu saja dalam molo dia akan namar pabahenan nautik di tengah-tengah ni huria, manang ulau na met dang haru pola rikot patupaon aka penghormatan aka pujian na khusus tuaka si songonon. Hape sebenarnya molo tasulikiti satikosna dang disi situhuni rumang manang unok ni aka pabahenan nadenggani. Artinya melalui hal ini kita bisa lihat Bapak Ibu Saudara-saudari lapatanna di bagasan ngolu ni hakaristenota lapatan ni hata met. Arti dari kata yang kecil itu, naboi doi tentu saja menyangkut sikap nisa sahalak lahom mamuhai aka ulau nadenggan di tengah-tengah ni perngoluonna. Totu di bagasani dosa ada penggambaran bagaimana Yesus selalu bersinggungan dengan hal-hal yang kecil. Dan ternyata hal kecil itu juga sering terluput dari orang-orang yang besar. Taida ma misalnya di bagasan Matius di biduna 10 alui. Di dalam Matius pasal yang ke-18 ayat yang ke-3 sampai ke-5, Yesus mengatakan situ tudo nahudokot tuhamu molo somulak rohamuna gabe songon dadanak tung nasobongot dohamu tuharajaun di Banua Gijangi. Asa napaoru dirina songon dadanahon ido naubalga diadopan Banua Gijangi jala nama jakon dadanak nasongonon marhite guarku alai ido ahudo najinakonna disi. Artinya Bapak Ibu Saudara-saudari melalui penggambaran yang boleh dikatakan oleh Yesus bahwa Yesus yang berkata kepada murid-muridnya ketika ada segerombolan anak-anak ingin datang kepada Yesus. Toktu kacamata na spektakuler na kaning dibain akasisiani, para murid-murid Yesus mengatakan itor dipasiring doakan meti dalam ukuran tubuh manusia. Totu di bagasan sada pangatusion boy mara sian sudut kacamata orang dewasa dan dia tusi idopei taringot tu harajaun di debata.
Tetapi Allah dengan cepat dan tegas mengatakan, jangan seorang pun melarang anak-anak itu datang kepadaku. Jangan seorang pun melarang yang met-met itu datang kepada Yesus Kristus itu sendiri. Apa yang boleh kita pelajari melalui hal itu Bapak, Ibu, Saudara-saudari? Ternyata melalui anak yang kecil, melalui akayana kota sekolah minggu, ternyata kita belajar tentang kerendahan hati dan kesederhanaan. Kita harus belajar kepada mereka. Anak-anak di dalam menerima Yesus tentu saja tidak punya syarat, harus begini, enggak. Tetapi ketika dia datang kepada Yesus, dia tentu saja tanpa syarat. Jela ido natarida di bagasan turpuktau. Totu di bagasan ngolunia kana porsia orang-orang yang dewasa. Totu molo taula akan adenggan di bagasan ngolutta si saunari. Titik berangkat kita adalah sian hamid metotta. Dari kerendahan dan ketaatan kita kepada Dia yang memerintahkan kita kepada pekerjaan-pekerjaan baik tersebut. Waktu di bagasani jala muse molo tungadong penaboi di pasahat di tonga-tonga ni ngolui, tu tonga-tonga ni huria, tu dongan jolma, tu debata songoninang tu debata, totu sotungi dalan muna, sotungi dalatta, sotungi gabecarata, kita berhitung kepada Allah. Kita mulai maretong di tonga-tonga ni parngoluo tahun, seolah-olah kita sudah patupahon nabelga di tonga-tonga ni ngolu parhuriotai, manang kita di ngolu parhuriotai, kita sebatas mencari popularitas. Asal ma terkenal, asal ma buyau masuk di bereng, dia ke media-media yang bisa dilihat orang. Dangi, tentu saja di bagasani ma di patarida hototu di bagasani dohonon tama di bagasan ngoluta aisa dia godang penabui tapasahat tu debata totong ido nau met dia dopan ni debata martibakon harajaon banua gijang nama saya balgai. Totu di bagasani uduk dohot serep ni roha, di bagasani do kita mangulahon harajaon ni debatai. Bapak Ibu Saudara-saudari, totu di bagasan panggobarian nonma, harajaon ni debata yang pada dasarnya itu pada awalnya dia adalah kecil. Ketika dia bertumbuh di dalam kehidupannya, tentu saja dia melebihi dari cara pandang umat manusia. Dan dia juga memberikan dirinya berkat bagi orang lain. Bagi ciptaan yang lain. Ketika sesawi itu tumbuh makin besar, burung-burung akan datang hinggap, bersarang, berlindung, bernaung di pohon sesawi itu. Artinya apa yang mau kita lihat dalam penggambaran tersebut? Bahwa orang-orang yang datang ke dalam kerajaan Allah, tentu saja kita berlindung, kita bernaung, kita terlindungi dari mara bahaya yang bahkan itu bisa mengancam kehidupan kita sebagai orang-orang yang percaya. Totu di gambaran napar joloon biji ni siarumi, kita bisa melihat bahwa di dalam pertumbuhannya ketika dia makin besar, tentu saja dia akan bisa dinikmati oleh ciptaan yang lain. Ido ngoluta. Ido ngolu ni haporsiota di bagasan ngolu si saunari, bahwa hidup kita yang sudah merasakan anugerah Tuhan, ikon boy mahilalaon ni na asing, bahwa kita hadir di dalam kehidupan yang sekarang. Iko bolokono tado rasa egoisme. Molo diaka remaja na poso say ni paingo do molo taida di bagasan parngoluon si saunari yang mungkin kita bisa terjebak sebagai pelaku hal yang sama. Molo marsaur sada-sada keluarga di tonga-tonga niya kaparpunguan misalnya makan pecel lele satu keluarga bapak ibu anak. Ya mulu saya taparrohaon si pata ado kesibukan na parjolo.
Da sektor handphone nabi do ditiup. Apakah kita merasa masih hadir di tengah-tengah persekutuan? Apakah kita juga disibukkan dengan hal-hal yang spektakuler di tengah-tengah kehidupan kita? Tentu saja biji sesawi yang tentu saja bertumbuh menjadi perlindungan itu. Paingoton ngolut tadoi bahwa hidup kita juga adalah hidup di mana ketika orang lain datang kepada kita, ketika orang lain datang kepada kita, kita setidaknya menjadi penyejuk bagi dia. Gabe hala bohon ma kehadiran niya kana porsea di tonga-tonga ni harajau ni debata di bagasan ngolu si sonari. Sonari doita alam ya kamanginang dengan non dung di Banua Gijang, tetapi di dalam kehidupan yang sekarang. Gobaran apa dua di bagasan turpuk tahun tentu saja kita tentu saja mengenal apalagi kaum ibu. Kenapa di dalam teks kita Yesus menyapa pertama sekali ternyata ragi itu sering sekali hadir di tengah para tangan perempuan-perempuan. Totudang nang dohononna di bagasan konteks sonari dan adong akka kaum bawa nasomaloma-loma berroti ate. Ya, alai di dalam teks Alkitab di dalam zamannya Yesus akaparopua dona patu pahor ragi yang ternyata para perempuan sangat jarang disentuh akan firman Tuhan, akan jarang disentuh akan konteks kesosial yang hadir di tengah-tengah kehidupan orang-orang beragama. Halak saduse, halak parise, totu halak na beragama dona sida. Mereka orang-orang yang beragama tetapi ketika hadir di dalam kehidupan yang nyata, keberagamaan itu seolah-olah hanya sebagai simbolis. Keberagamaan itu hanya sebagai satu penggambaran torop niulu, godang niulum atau di dalam jumlah. Tetapi Yesus yang menyapa apa yang dilakukan oleh para perempuan-perempuan pada saat itu ternyata juga menjadi teguran bagi orang-orang banyak. Totu ahado ragi na paling sederhana, bolo mungkin di namambahin roti agak susah te. Tetapi di kampung kami di Siborong-borong, totu tiki tiba molo adong akka namambahin tape, ya terkadang kita sih bingung ya. Sakarajang ubi kayu ya dimasak dipanas, hola sautik do ditaburhon ragi didiamkan beberapa hari ya nanti pada hari Selasa pekan di Siborong-borong itu akan dibawa ketika kita juga mengkonsumsinya yang keras itu menjadi sangat lembut. Ido tape. Tentu saja penggambaran yang sama di dalam penggambaran perumpamaan yang kedua tentu saja hal yang sedikit itu ketika dia menjadi bercampur dengan 3 sukat tepung terigu. Kira-kira 36 liter mau. Ya, dengan ragi yang sedikit itu. Artinya secara di dalam penggambaran tentu saja kita melihat bagaimana fermentasi yang dilakukan oleh ragi itu sendiri. Totu nanaing idotama bahwa hal kerajaan Allah itu, kerajaan sorga itu sebagai satu penggambaran bunido ibana alai mapakorhon. Dia tidak kelihatan bekerja. Tentu saja boidohono tamai di bagasan istilah sonari sebenarnya ragi itu sebagai silent operation ya, operatingnya ya pekerjaan yang sangat diam-diam. Tentu saja mangulahon aka ulau nadenggan tentu saja menjadi satu penggambaran sebagai orang-orang yang melakukan hal kerajaan Allah di dalam hidup yang sekarang. Totu songo dia do hita mangulahon aka ulau nadengganon di bagasan ngolu si saunari sebagai anak-anak kerajaan. Totu masai godang do aka ungkapan di tonga-tonga ni budayata. Nani lehon ni tanganmu siamun unang pola di boto tangan hambira. Ya, apa yang diberikan oleh tangan kanan, tangan kiri nggak perlu tahu. Ya, totu di bagasani musi aka ungkapan na asing boy do martanga pudi amang. Ya,
Itu dalam rangka orang memberi ya. Tentu saja di dalam hal itu menjadi satu penggambaran bahwa melalui penggambaran ragi dan tepung ini menjadi satu penggambaran dan juga yang dikritik oleh Yesus di dalam hal ini bahwa orang-orang Saduse dan orang-orang Farisi yang tentu saja melihat Yesus itu yang kecil yang ternyata dia tidak memiliki dampak. Bahwa ada yang lebih hebat mengajar dibandingkan Yesus itu sendiri. Akadia mai totu di bagasan ima asa nanaing dohonon ni Yesus di tonga-tonga ni ngolu niaka naporseai. Asa holang mangolu niaka pelaku-pelaku kerajaan Allah sian kemunafikan. Asa holang mangolu niaka naporseai sian oportunisme, sian kesempatan politik, sian rasionalisme, sian dia muse, sian hal-hal yang ternyata itu selalu bersinggungan di dalam hidup setiap hari, bahkan di dalam kekerasan spiritualitas. Jadi sahado Yesus mernida bahwa di keberagamaan pada saat itu, bahwa kekerasan spiritualitas yang terjadi di tengah-tengah orang banyak, justru Yesus melihat itu adalah sebagai satu penggambaran ketika sebagai anak kerajaan Allah, songon ragi tentu saja kita tidak melihatnya secara kasat mata, alai mapakorhodoi berdampak doi di tonga-tonga ni ngolu niaka naporsea. Hurian itu hata damang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Tentu saja kita mau melihat di tengah-tengah kehidupan kita yang sekarang bahwa di bagasan ngoluta marhite biji nisiaro melalui biji sesawi dan ragi ini mengingatkan kita bahwa di dalam hal pemberitaan Kristus itu sendiri, di dalam hal pemberitaan kebenaran akan Injil Kristus itu di tengah-tengah kehidupan kita. Totu ido tamai sebagai satu penggambaran bagaimana juga kekristenan hadir hingga pada saat ini. Molotaida diaka nasinurat niaka ahli sejarah gereja misalnya semakin dibabat semakin merambat nina. Totu songo dia pe maloni portibion mangabati harajaun ni debata, mangabati perkembangan niaka naporsea ketika firman Tuhan yang hadir di tengah-tengah di dalam persekutuan itu lemangir bangdoi. Pemberitaan itu tidak akan pernah berhenti. Tentu saja hal yang sama juga nanaing idota di bagasan perngoluota asa kita pe sebagai akana porsea hasatiaon dohot panguluyon ido bohal nama say arga di bagasan nguluta si saunari. Hasatiaon dohot panguluyon ido bohal na arga di tonga-tonga ni nguluta si ganupari. Biji sesawi yang kecil itu, ragi yang sedikit itu, ternyata ketika dia hadir di dalam kumpulan yang besar, dia akan selalu memiliki dampak. Dia akan selalu hadir di dalam kehidupan yang nyata. Totu di bagasan iman, nanaing dohononna bahwa kita sebagai anak-anak kerajaan Allah dipaingot nguluta asa di bagasan hasatiaon nang konsistensi kita na mangulahon harajaon ni debata. Jangan musiman. Totu ido nang gabe sada hataridaan ketika gereja kita juga menjadi berkat bagi dunia ini. Ido jaji ni debata di perjanjian lama. Tu si Abraham dohot tuaka naporsea. Jala jaji ni debatai ido nang natarida di bagasan ngolu parhuriaon si saunari. Gabe pasu-pasu do ngolu niaka naporsea. Gabe pasu-pasu ido hataridaan harajaon banua kicangi. Menjadi berkat adalah satu dampak atau satu yang boleh kita nikmati sebagai pelaku-pelaku kerajaan Allah. Totu di bagasanima di tonga-tonga ni pernguluota di paingot makita aka amanginang asa mangulu jala marhaporsiaw makita di bagasan Tuhani
untuk mewujud nyatakan kerajaan Allah dan aktivitas kerajaan Allah itu sendiri. Aidisi do hita mian, jaladisi do hita di patau, asa ngolut tasisaw naripe, gabe pasu-pasu ma tu nahumaliak kita. Amin. Martang yang mahita. Mauliate Tuhan, rohanami di hodi hatam nama makulingi hami di bagasan minggu sadarion. Di payungot hodo hami mali Tuhan marhite upama na pinasahat mutu hami, marhite batu nisiarum nang songonia li Tuhan marhite ragi. Alani ido ali Tuhan gobaran ni ngulu nami, na di tongos hodo hami tu bagasan ngulu sisaw nari, asa gabi ngulu na marapani dangio kami, di bagasan hasatiaw na siya koi, asa ngulu na marapanguluyo kami tu hatam, tu bagasan akan na hinalomohonmu, asa gabiyan akom memahami ali Tuhan, si ulahon harajaonmu di bagasan ngulu si ganupari. Atong posma rohanami, borhat mahami di tonga-tonga ni aka ngulu nami, nang dia karagam, nabuhi siya dopan nami di bagasan sa minggu na nengro, marhite hatam nang hujalo kami, jala ima totong ali Tuhan, na maperbuhali ngulu nami, di na mga dopi sa luhut na, akahamaolon naro di tonga-tonga ni parngulu nami. Jalo mahami ali Tuhan nang pamujion nami marhite Yesus Kristus anak haholongan ni rohami. Martangya kami Tuho. Amin. Marede mahita laus tapasaha ma piliata.
Papasaha ma pilihan na tapapungon tuadopan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na dinggan, doho nasa ulibasan na mauliutus. Upasaha tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi ondiro di pamataku, osado hogogo di rodi saluhu hartaku. Upasaha itu ho naso usahakudo. Ali amanami nadi Banua Gijang, say pinarbadia ma goarmu, say Roma harajaunmu, say sauk malomoni rohab di Banua Tongo songon nadi Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluas siapari, se sama dosa nami songo panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami to gihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasa damai jalo hamuma pasu-pasu sia debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amin. Amin.